Синыбджэгъу лъапӏэхэр, My Адыгэ къеплъыхэрэр, шъуипчэдыжь шӏу! Сыдэу шъущыт? Тхьам иӏомэ, шъупсау, шъугупсэф. Непэ адыгэ шъуашэм имаф, арти мы видеор къэсыухьазырыгъ. Си YouTube channel шъухахьэмэ, My Адыгэ, subscribe шъушӏышъут. Видеохэр зыфиӏорэм укӏомэ, адыгэ шъуашэхэр зыфиӏорэ видеом шъуихьашъут. Мы видеор адыгэ шъуашэм гущыӏэхэу егъэпхыгъэхэр хэтых, гущыӏакӏэхэр зэжъугъэшӏэщтых. Цыем фэдэу, саем фэдэу, паӏом фэдэу. Етӏанэ джэгуалъи къэсыухьазырыгъ. Baamboozle зыфиӏорэ сайтым шъуихьэмэ, B-A-A-M-B-O-O-Z-L-E, Games-м шъутеӏункӏэнзы, My Адыгэ ишъутхэни, мыщ шъутеӏункӏэни, къигъотыт джэгуалъэхэу хэзгъэхьагъэхэр, Адыгэ шъуашэхэр зыфиӏорэм шъутеӏункӏэни, Play-м шъутеӏункӏэни, Classic шъуджэгушъут, купитӏу. Зы купым A фэтыусын, адрэ купым B фэтыусын. Дэгъу. Джыр куп A-р къэджэгут. Тыгъаӏу къыхихыгъ зы. Сыда мыр? Шъхьатехъу. Къишӏагъэмэ? Окей, фэхэхъот. Дэгъу. Джыр куп B-м ичэзыу. Тыгъаӏу къыхихыгъ пшӏы. Сыда мыр? Бгырыпх, къишӏагъ. Дэгъу, къыфэхэхъуагъ. Джа фэдэу узэдэджэгут. Зэм чэзыу A-р къэджэгут. Сыда мыр? Паӏо. Дэгъу, къишӏагъ, къыфэхэхъуагъ. Зэм куп B-р къэджэгут. Сыда мыр? Сэшхо. Джа фэдэу узэдэджэгут. Шъопсэу, шъотхъэжь.